aramidan apo iti biyang ti Pdea para iti panaka drug cleared iti barangays tayo ditoy lawag ken iti kadagupan amin nga ili iti kadagupan iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket isu daytoy apo iti intay panangi human kadagiti barangay officials ken daduma pay apo nga kaming iti gobyerno no anya iti nasaya at nga aramiden no nya dagiti requirements tapno iti kasta ket madrag clear iti maysa nga drug affected barangay. Norte adda pay apo iti 42 41 sorry. We still have 41 remaining drug affected barangays and that is 7 almost that is 7.33 in exact percent of the total number of barangays in the whole province. Yes, ma'am. Lawag City kasamo tayo nga iti Lawag City ket nagdakkel iti nga syudad isu nga daytoy apo iti kay adda pay laeng iti kadakkelan nga number iti drug affected barangay bale 35 pay apo iti kailangan tayo dito nga mai clear. Ijay San Nicolas adda pay iti maysa, ijay Pasukin adda pay iti duwa, ken ditoy Banggi adda pay iti talo ngem ditoy talo ditoy Banggi ket subject for deliberation na siya into no March 24 ijay Banggi apo ket iti dayton nga kanito umay to dagiti members iti Regional Oversight Committee on barangay drug clearing ket dili apo iti update iti drug proliferation tayo dito Ilocos Norte ket somehow nasa low or hanggang moderate level lang siya unlike or compared kadagiti daduma nga probinsya makunak nga ti Ilocos Norte apo ket adda tayo iti low or moderate level. No makunak nga low or moderate level laeng gaputa iti datos tayo makita tayo nga adon iti drug cleared barangays ket mangipakita daytoy nga basitan iti or nababa iti drug proliferation. Kastamet kadagiti mar-arrestar nga drug personality. Okay? Ket awan iti makunangay nga dagiti dedakkel apo nga drug syndicates operating ditoy probinsya tayo. So yun po ma'am. Our intelligence monitoring dagiti drugs apo nga agraraira or makon-confiscar ket aggapu iti NCR iti Metro Manila damet apo dagiti daduma nga sigon iti interview tayo kadagiti arrested drug personalities ket aggapu iti Cagayan. So external po yung pinanggagalingan ng drug supply dito sa Ilocos Norte. From nga magnatata po kat adda iti 6,000 pesos. Yes po. Yes, actually dito ilawag idi conduct kami apo iti drug test adda pay laeng iti nag-test nga positive. Ket kinaska sa umiida nga no anyaman iti rason apay nga subsubyanan dadagitoy nga bisyo dakit adda alata ditoy iti Pdea, PNP, DOH, launay, DSWD ken daduma pay apo nga kaming iti ahensya nga tumulong kadakwada tapno iti kasta ket maisardeng dan apo dagiti bisyo da nga kastoy. Yes sir. Nag-evolve meta na po dagito nga drug personalities ket sumabsabay da no anyaman iti modern technology ket kasjay garod actually almost of these transactions ket
through GCash gamin no GCash na regrigat da po nga matiliw. Oo, yes. And they also utilize yung dead drop nga agbayad da ni GCash, and then they gitoy personalities ket mapanda itinag daytoy item iti may nga lugar ket dayton nga i-recover dagiti nga i-recover dagiti ka transaction da. So mas narigrigat da nga ma-detect actually ken matiliw. Yeah, but of course yung kapulisan, yung Pdea is also doing also their best na ma-detect apo dagitoy nga drug personalities.